So ato ni ar y bore dydd Mercher mawr yma yng nghanolfan Cneifio Meirion. Mae gennon ni gystadleuaeth o blaenau nawr sef Rhagras Cneifio Peiriant yn yr adran hŷn. Mae'r safon yn cynyddu rwan ar dydd Mercher. Ac mae'r her hefyd yn cynyddu fel mae'r diwrnod yn mynd ymlaen. Pwy sydd gennon ni ar y bwrdd ar hyn o bryd? Wel, ar un mae Gito Jones, Will Rhys ar 2, Alun Evans ar 3, Martin Williams ar 4 ac Adam Cillian o Weriniaeth Iwerddon ar 5, draw yn y pen draw ar 6 wedyn Jonathan Howells. Felly dyna nhw, mae'n 4 oen yn y gorlan. Da ni hanner ffordd trwy'r ornest yma ar hyn o bryd. Golwg ar, dyna ni, Alun Hedd Evans y fanna Olan Uwchlyn yn rhoid yr ail oen a'i lawr i gael ei beirniadu yn y gorlan gefen ac allan y fo efo oen y rhif tyri. Felly, Wyn Benyw sydd yn cael ei cneifio fan hyn, a mae'r heini o'n i'n gwylio nhw'n cyrraedd y bore yma yn dod allan o'r loris na, yn llifo allan o'r loris na, yn hollol berffaith, yn gyson bob un fel pin mewn papur, bob un fel ei gilydd. A dyna beth ni isio yn y cefn ydy gwastadrwydd fel bod yr her yn y blaen fan hyn ar y llwyfan mor deg ag sydd bosib. Ac mae'r Wyn yma yn ardderchog i'w gweld chwarae teg. A dyna ni ar stond i'r rhif 5 o fanna Adam Cillian y Gwyddel allan efo'i drydydd oen. Felly 3 allan ar hyd yr hes rwan. Pwy fydd y cyntaf ar y stodiau hirio? Mae Alun Hedd fan hyn ar y stodiau hirio ar ei drydydd oen. Will Rhys hefyd, Gito Jones hefyd, Martin Williams sydd yn troi'r gornel wan eisiau rhoi drwy chydig bach o drawiadau eto cyn rhoi yr oen yna i lawr ar gyfer y stodiau hirion. Adam Cillian ar ei hôl i'r chydig bach ac yn y pen draw Jonathan Howells yn troi rwan at yr ochr ddwytha o'i drydydd oen. Felly mae'n edrych debyg bod Jonathan Howells wedi ennill y dydd o ran cyflymdra ar Alun Evans ar hyn o bryd, ond mae yna un oen ar ôl yn y gorlan ac mi all popeth newid yn sydyn mewn ar